Jotono sari kaham, ani channel tongwi lamsogo, hwnkhe ang tini phoki mela nainai, hwnkhe norokno phoki mela phunukgano, norok phoki mela nainai khuna hwnkhe ani channel se sana tini khe norok bai phoki mela o malai sinai. Tongo hor hwnkhe ani ukologo borok mangnai tongo, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe lama o himwi tonglaio. Mela o sokpaikha, ani nugra hwnkhe chwng tabuk thangwi tonglaio. Ordek sokpaikha. Borok hwnkhe kom. Borok hwnkhe kom kok mela o, ani nugra si. Borjon bwtap bwtap khwnamani ka romwi tong ta. আজকে প্রভুনগর বাবা মনোপুকুরে উৎসবে যারা দূর দূরান্ত থেকে আগত সবাইকে আমি অনুরোধ করে বলছি, আমাদের মঞ্চে মঞ্চে আছেন আমাদের উৎসব কমিটির সম্পাদক এবং কমিটির প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি, আর আমাদের মঞ্চে উপস্থিত আছেন আমাদের সৌভাগ্য, আমাদের সমাজসেবী স্যার আনন্দ। ওনাকে ড্রেস পরিয়ে বরণ করে নেবেন মাননীয়। Chwng mela nainani phailaijak, satrai rok sogwi paibaikha, nogo thangnani nai tongo, borok kwbangma pura borok bangsukha. Hwnkhe chwng oro khichiri rok chanai phano mane chale nogo thangwi chai sinai, posa rok simi chakha ta. Paikha bro.